Kana, nindelera ikao, rende na ukazizana. Ndo mkaribiso wahe mabwana harusi, mwone mabwana harusi. Zilira zinu wesa wende na undjia ho shiwandzani. Apvo nge apvo karinoka wale haku haku. Sale apvo ngarutenda na udunga e barnamaji namna yapangishiha. Sha ndo ukaribisa mabwana harusi randzi. Ndo ukaribisa mabwana harusi randzi, nge ridje rimoneseni le tengwe namna lapangiha. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, wazalendo, mwala harumwa ze tsanatsa zahe Komori, namkaribu harumwa ye shiwandza shaho mdji wa Makokoni, hahudja rike mashahidi yahe ndola ya fundi watru, mze wahatru, Ustadh Hadji Hamid, nana ye binti wahahe, Bibi Zainab Said Ali Mhahuni, ikao e ndola yinu, ndola ya kheri, ndola idjokana marunda. Haukaya Ustadh Hadji hatsauwa ye binti wahahe, na nde binti la harusi, ikao hazalwa ni fundi wahe, Sheikh Said Ali Mhahuni, ikao mongoni mwa ikao warithi ya ilmu hosoni mwa Al-Ustadh Said Ali Mhahuni. Apvo nge mabwana harusi ikao mdjamshuhudiye, wanu ikao madhwamana wa ndakwa mdjamshuhudiye ndola yinu, ka inu ndola idjokana marunda, inu ndola ya nasaba, inu ndola ya utukufu. نزلتم أهلا وهللتم سهلا. Yapvo e hikaya le tengwe lisa likaansi, mabwana harusi wahisa wandjia ho shiwandzani, suri nda ye amri yahe wazee wahatru, na nde mze wahatru, Alhadj Yusuf Mbosezi nana Alhadj Mdana Dimosa. E hikaya wali ko wakala, ngamdjo hadisa ye mahafali yahe. Ngamono ni mabwana harusi watukufu wahisa wapansi, wazee wahatru wenye ukaribisa ye mtukufu, lala hapa zisana za Komori, wahisa wawaswili, wahonsio le tengwe, haina kuhantsiwa idara ya makhsusi ikao ya lazimu. نزلتم أهلا وهللتم سهلا. Ehikaya mze wahatru, Baba Hussein, waisa wanike ruhusa. Hama tsizonesa pvanu mambo ya ukaya ni mze wahatru Ustadh Hadji Ahmed, woyi mongoni mwa maalimu waho mdji wa Baba Kumune, mongoni mwa wapvikao warenge ziwarata zahe mazehe waho mdji wa Baba Kumune. Apvo nge haka utsahuwa yalaole, hatsahuwa ye mwana wa fundi wahe, Sheikh Said Ali Hahunu, ikao mongoni mwa wapvikao wakaurumisiha harumwa ye mihono ya Sheikh Said Ali Hahunu. Ikao etarehi ya Alhadj Hamid, Ustadh Hadji Hamid, ngedjo fanyishiha pvanu, ili mdzima ha mdzima yafahamu ya ukaya woyi mdru ikao harumisiha harumwa omdji wa Baba Kumune, kuyatahaba harumwa zitsanatsa zahe Komori. Ngarionao ze tarehi, ngarionao le tengwe ikao ndo la mraba, apvo nge katsusifiwa ndrongoo ikao ngarizionao. Ngapvapvo ngaritsoshilia owazee wahatru, a Docteur Khan, nana mzee wahatru Mohamed Mwinyi, ehikaya randise emahfal. Ngamdjo risamini dakika tsashi ya ukaya ye mzee wahatru, Alhadji Tadabi Musa, nge pvanu, ha ukaya ngamdjuwao ngondziani, ehika hasa hari waswili, ngaridjo hadisa ye mahfali yahatru. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. نزلتم أهلا وهللتم سهلا. Ngamdjo risamihi ho wakati ikao rimwambia nika ngamdjo hadise mahfali yahatru, uka ngamdjuwao ya ukaya emzee wahatru Alhadji Mdadabi Musa, oyi nde mbaye wahe mdrumshe wa Al-Ustadh Hadji Hamid. Apvo nge karidjadjo hadisa, si karidjo hadisa kuyadjo hamba usiku wa leo. Apvo nge ngamdjo karibisa emwanama Sheikh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان بصورتين، الذكر والأنثى، وجعل في كل منهما حاجة للآخر، فلا يكون استقرار المرء إلا مع شريك عمره ونسيم روحه الذي يحب، ولا يكون ذلك إلا بالزواج الذي شرعه الله تعالى لتنظيم العلاقات، كما أنه جعل الزواج سبيلا لتكثير النسل وزيادة البشر. وقد أشار الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم على شباب هذه الأمة بالإقبال على الزواج، فقال: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Kwezi djambo djitukufu, mwahudhuria harumwa ye hafla itukufu yahatru inu, ritsanganya pvanu leo, ili ridje rishuhudie omho daraja wa fundi watru, Al-Ustadh Hadj Hamid. Hapvo yaka tsena, leo ndo yabahatishao yaheze mdrumshe wahe daraja, mwana wa fundi watru, Al-Ustadh Said Ali Mwahunu, Mngu namrehemu, yadjilani hao Zainab binti Said Ali Mwahunu. Hayizo ngaridjo hamba hasontsi pia, بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع الله بينكما في خير. Waislamu, karina uleta wakati rizinzia, ngamdjo mwenyesani barnamaji ya hafla yahatru inu ye namna inu. Ngaridjo somewa makala za Kur'ani, zidjo somewa ni mna mwana hahe ya mzaya waye waye, opvoko yo djilaniha As-Sayyid Ahmed Hadj. Baada ho tsena, bwana harusi woyi yo yule ya mwishi haku, apvo nge lazimu rimwonese udjisa, apvo yaka hadjonesa udjisa, Mngu hamwandza, hamtukuza, hamnika daraja, apvo nge ngaridjo onese daraja, ngonde yanikiwazo, ngoni mweze daraja, ngonikiwazo, ngonikiwa shahada, idjo lawa harumwa ye parti djuwa, pvoko yule ya mwishi harumwa ye parti inu haku, pvoko ngaridjo para ye conseiller wa ye parti djuwa, yadje yamstakabidhishe ye shahada yahahe. Baada ya pvo tsena, hawo yaka yule ya mwishi hawo, harumwa ye likoli ya Univers kule Moroni, apvo nge wanafundi, le idara jimla wahe madrasa ya Univers, wadja tsena leo wadje wamwonese udjisa, wadjo mnika shahada ya humwonese ukaya ye mdru yastahiki na pvanu pvontsi pia. Baada ya pvo tsena ngamdjo para Maulana Al-Kadhi, yadje yatowe shahada ya saya, hawo yaka woyi mwana yasoma opvala shiyo afontse dahali, ili yaonese ukaya hamdru radhi, hawo yaka hasoma opvala shiyo hafundi wahe, harudi leo ngulole mwana hahe, apvo nge madrasa yafontse dahali nge mnikao shahada, ngamdjo para Maulana Al-Kadhi Ali Muhammad yadje yamnike, ama ye shahada ya Univers, ngamdjo para Yusuf Mkufundi, yadje yamtakabalishe yo. Baada he shahada izo zontsi pia, ngaridjo stahamili rishiye kalimatul munasaba, ma fadilatil ustadh al khatib Sayyid Ali Jani Shangama. Baada yapvo ngaridjo shiya wasila wa handani, ma al khatib Sabahi Mze Mfaume. Baada yapvo tsena, ngaridjo dirika useme mba, ripvehe harumwa idara ya Univers, ripara al ustadh Ahmed Mahmoud, yadje yasome wasila wa pvili, rilahele tengo ya kalimatu shukr wa tawdia, ma fadilatil akh Abubakar Shangama. فليتفضل القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالهم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها. وارزقوهم فيها وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi tena mtukufu ya maulama na manitabu. Amara wasa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsimi pvanu ismu yahe parti Juwa, ikao ngamina utukufu wa ukaya mi ne mwandzishi jimla wa ila shisiwa sha Ngazidja. Ukaya usiku wa maleo, mwana hama ndoyi, mrumishi hama ndoyi, ye una utukufu, mrambao attestation de reconnaissance, ila wanao ne shama shahatru hama kawaida, shama mvendelea utsazisa mazahatru wa ukaya, ye attestation inu, e mwananyasi akawisezise, hakaye ndo hama mane majilisi wa kurasi. Ili tsongeza ridjani wa hata sonziani, harambia kama no hama mtoka huitowa, aba mtu mkubali. Abuge bati kuna rumesho bashiru wa ukaya, ngatsuo huisoma ba mustakabadhishe, e mwananyasi Haji Ahmada, ukaho tsini wa utukufu wa raisi wa heshima, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ne mwandzishi jimla wa parti Juwa, ngarihakikishao ukaya mwananyasi Haji, harirumishiha na hamengia urumishiha na hajibu ye makatiba ya sharia. Shaisha mashati, abuge abone mana ndo mpara, ye mwandzishi jimla wa Conseil National Politique, ya djetsa mhebanu, hadja djebani kumiko mhono, ye kartasi ngadjo wasilu masihu, ushoro motasi, ili yadja yahetse mbana nyaye, na uno ukaya, uwele nini ya ikao na djabanu, ridja, ngunika uaminifu wo, wa ukaya, ye karto ngayidjo kudja maidani ya hodje ketsi, sha dja ngunika mhono, hame ukaya, ngunika uaminifu, dja ngunika ukaya, ufanya ukambulishi mwema wahe shama, wandelea mbele mwisho, wandjona na tsena insha Allah, na assalamu alaikum. Saidi kwa. C'est bon ? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi tengwe jitukufu na bali ya ze janibu pia za kimarengwe, ra za sirikali, ra za daula, ra za mila nantsi, yontsi pia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zo kweli wajau, mwananyasi Haji Hamidu, sisi, elikoli ya Univers ho jumla yahayo, wadzima, ne dhwamana jumla yahayo, ne directeur wahayo, ribali ya istishhada, ya ukaya ridje rimoneseni, rimnike ya ukaya Haji Hamidu, harumishia harumwa lidaho linu la Univers, inu maha mitsanu ya kamili, kadjaparo mwona na mbafuti tsoka yontsi. Kadjaparo mwona na ghadhabu itsoka yontsi. Kadjaparo mwona na mahusuma itsoka yontsi. Ha wakati kao ikao lazimike ze ghadhabu izo ngenizo, au ze husuma izo ngenizo, pvadzima ni wanazioni wahahe, au mafundi kao ndo wahahe, awapvili yao, wakayo dhwamana hahe. Re mafundi, ro wanazioni, wo dhwamana hahe. Dhwamana ikao wakana wanazioni 500, na mafundi 50. Yapvo iyo tsi nyangu ngo tengwa, alhamdulillah. Tsi nyangu, huke lazima ro mama na iyo liwa ni shama, ne daho linu. Ritele mfereshe siku amane ne kao, unu usiku mtukufu wa Mwenyezi Mungu yayo. Djeri mnike wandru utukufu unu, ya ukaya rimbesha marahaba, he djitihadi yaifanya, yatsuwa mana wanu, yatsuriwa si mafundi, yapvo nge tsayi nuri sanga rimnikao wa istishhada iyo, ni murongo mine kwa iyo maheri koni iyo, yapvo nge apvo katsi za amada wakati ngo mfupvi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maona maadiliya, tengwe litukuka, ndo mahudhuria pvanu, ndo kaya, inu alama ndjema yonesao ze mpilio za bwana harusi. Ukaya sontsi pia ngaridjuwao, enamna bwana harusi, ze mpilio zahahe, yahulia harumwa mdji wa Bakakuru. Hayo zo ndrongoo zamba pvanu zontsi pia, heze istishhada ikao hanikiwazo, sha hizo ntsini mwa istishhada ikao nilitekeleza wapvaha inu. Ukaya ahundru malezi ya msomo wa dini usoni mwa almarhum Al-Sheikh Said Ali Mhahu, na apvo dini harumwa Usilamu, e dini ya Kiislamu, kapvatsi ikao ngedjo bebea utukufu wahe dini. Mwenyezi Mungu hamdjaaliya ba sontsi pia ripviri harumwa le padashiyo la Sheikh Said Ali, hata makamu rahundra pvanu rihundru he djitihadi ikao harifanyiliya. Alhamdulillah wa shukran lillah. Sha hadjaaliya ye mnashiyo wahahe Haji Hamid, baada hundru malezi mema ya kidini, hamdjaaliya tsena wendo yarenge dhwamana hosoni mwe mwana hahe wa Sheikh Said Ali. Apvo ngapvo ngoro kwa mafuvu mayili, si kwambika ukaridja shunda ye bahati ralola mwana wa fundi watru, sha Mwenyezi Mungu hamdjaaliya hamnika le fungu linu, na mke mashahidi, nyondo mlo pvanu, nyondo matso pvanu, ba inshallah ngamdjo hutekeleza usiku ya kiyama inshallah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واقتفى أثره إلى يوم الدين. Kwezi tengwe djitukufu ikao ndo mahudhuria wa harumwa ye hafla ntukufu inu, harumwa wo mtukufu unu, ikao mngono nyiso za mbepvoni, insha Allah, ngalipvunganyima wo harumwa mbepvo rifurahi wo harumwa monano hama nda inu. Kwezi maulama, mbali na mbali, heze daraja zahanyu zontsi pia, kwezi makaimu ya midji ikao tsi hamba wa baba mababaya, ikao wahimi waziye, yeni bayi ikao ngazidjira harumwa midji yahatru, kwezi mashababi wa leo na maulu, kwa maya hatru ya leo na maulu, wazazi watukufu mwazingiza le tengwe djitukufu linu, أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi usiku hama leo, wakati hama nda unu, mndru ikao ndo ramwinila pvanu sontsi pia risana mwazo habari, beshe mwani hapvaka makalima yotsaha nivungue ye bwana harusi woyi fundi watru, fundi Haji Hamid, hanikalifisha le kalima linu, sha linu tsi kalima ikao ngilo ndani hangu. Oke mafundi watru ngwao pvanu, mafundi wangu ngwao pvanu. Ama, naona mbese ngaridjo ya howani. Usiku wa leo unu ngaridjo ya howani. Ha fundi watru. Okaya, wo mwishi wahatru na fundi Haji, wo harumwa le bavu la Itsandra kamili, na mimi ntsutowa swifa zahahe ولا أزكي على الله أحدا. Sha fundi Haji haina mdji, haina daho djundji ya harumwa Itsandra ya ngodjo parisa hama Haji ulalo hawo. Nimwambie ni secret mtsohidjuwa pvanu. Ba Haji wenge mndru andzapvo djo ukandida wa Ipvandza koze candidat reka maire, reka député, ngamwambo ka kapvatsi mwana Mwitsandra ya ngabili Haji. Oharumwa Itsandra. Oharumwa Itsandra. Ngamdjo ka shahidi oharumwa Itsandra. Idhan yapvo ilo picha ndjema, ziada heza mbapvani. Sha iyo tsi le madjaliane ya ntsi pvanu. Sha rizweya, yeka ngasi harumwa ndola, mtukufu hama nda yinu, woni mdzima oharumwa wandru wapvira shioni, wambiye wandru eza reha ntsi pvanu, nande ze habari za husu ndola, ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka urirongoza, oharumwa Qur'ani yahahe kadja towa kalima ndziro, hama ndo wakati yakavundja na ndola, hoka harumwa keleni, وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Ndola inu mkataba mnene mdziro kabisa, kabisa, kabisa. Idhan wo wa Komori, he ilmu yahawo no udjizi wa mkelini. Yeka ritsanganyika ngarifanyao ndrongoo hama nda zinu, napvo ni mndru yaresheleze. Napvo ni mndru yaresheleze, pvanu ze ndrongoo zinu, wakodjo wazidjuwe. Wo watsuka ho ndziani, watsunga harumwa le beya linu, watsike waha. Wandje oharumwa le beya, wale bismillah. Ba ze ndrongoo zo tsi ndziro. Sha eka mndru nge pvandze zo ndziro. Ndrongoo za ndola zonya kwa kana baraka ya tunda hama ndrongoo. Idhan, tsimi pvanu, ridja pvanu, rike mazahiri ya ndola yinu, riombe dua. Rike mazahiri ya hoka Haji Hamidu, heyo mwando wa dju, Mngu ngudjo djeliye, yele apase, heli ya kumahala ni yela, insha Allah. Idhan, yesha nimisa pvanu nitwele kalima lilo, beshe nitsi ahali wahe le kalima lilo, sha madama tsikalifishiwa ndjile sukutini harazi fundi wangu. Ngamdjo renga aya ndzima ya Qur'ani, nionese kadra imkani heli ndjushinda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakurambia, ze muujiza zahahe yazeha ntsi oharumwa wanadamu, waikana bahi wadjuwa zo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakozamba oharumwa aya ntukufu zinu, ya radokelini. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Iyo nde aya ndjo henda nitekeleza pvanu, eka wakati unuruhusu. Kwezi watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaurirongoza oharumwa ze muujiza zahahe, ze muujiza za Mwenyezi Mungu. Eka ramba aya, izo ziyena daraja ndraru, wenda zindji. Amba eza muhimu ngazidjo renga daraja ndraru. Ya handani, ilo kifu la Qur'ani tsi hamba aya, aya Qur'ani fulani. Iyo aya. Waka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakopveha Qur'ani yahahe, hepveha he lugha ya Shiarabu. Haelewa hambwa ikao ze harfu zahazo 28. Ye Kur'ani iyo yidja itoreya owarabu wa balagha, wadjuwao balagha, wadjuwao fasaha, wadjuwao shiarabu. Hamba ha mimu, alif lam, havumbwa ze harufu mukatwa zile hambo pedini, izo ndeze harfu za hangu, yahe lugha ya shiarabu ya hangu, izo ndizo napanga Kur'ani ya hangu, na mzileke mfanye Kur'ani hangu. Idhan kwadjashinda, kwa iyo aya. Ngapvo aya ya pvili, ndeze ayatun kauniya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanika mtsana na masihu, djuwa, mwezi, arudi, wingu, mwanadamu, inyama, miri, ze ndrongoo zo piya, izo muujiza, izo aya, kapvatsi mwanadamu, izo wanadamu wontsi piya watsanganyihe, kapvatsi pvidzima apvo wanadamu wadjoshinda wazifanye ze ndrongoo nazifanye. Idhan iyo aya min ayati Llahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ye upveha aya wa harumwa ye mitrume yahahe idje ithibitishe wo utrume wa mtrume ya mbele. Izo ndeze aya zakantsi wo harumwa wo usilamu wahahe. Eza baki apvo zidjo udja apvo izo matalabu. Idhan, risa rifasiri, wa min ayatihi. Risa rione aya. Wambukeni, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Mwengoni mwe kudra ya Mwenyezi Mungu, wodjezi wa Mwenyezi Mungu, ndo uka hamumbiyani, mlawana neze nafsi zahanyu hamumbiyani wandru washe. Azwaja, beya, ra mwanamme na mwanamshe ngamtsanganyihao, ninja no wandru wao. Idha kungarangala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala haramba. Hoka kadjadjeliya ndoza harumwa mbe na mbuzi na zinyama. Sha haridjeliya ndoza ya fima bainana. Idhan, iyo neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yani. Na mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala hamdjaliya qualité mbili. Hadjaliya mwanamme, hadjaliya mwanamshe, apvo ndo pvahanu pvadjo hudja ye zidja, pvadjo hudja ye marunda. Iyo nde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala alifanya. Hadjaliya ye ikhtilafu yaho wanadamu wao waili. Ike sababu wandru wawandzane, watsanganyihe, wafanye mahaba. Yenge tsi nde ikhtilafu ya hele kubwa la wanadamu, Mwenyezi Mungu wanadamu kwadjadjwandzana. Namnadje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ngaronao yele kubwa la mwanamshe. Mwanamshe habumbwa, haumbwa ha bubwa la rahma. Haumbwa na djika ulo tsi hama nde la mwanamme. Haumbwa ha hali ikao tsi nde ya mwanamme. Haumbwa na yundisha daraja ya juu hama mwanamme. Idhan ze swifa izo, izo nde ze swifa kwa mwanamme ya uzanzi. Ye handza mnadjiona. Ye handza ulainifu wahe ye mndru wona. Ye handza sheruli sha mndru wona. Nge mwanamme hapangiha dje? Mwanamme hapangiha ha udziro, na uhuru, na nvuu, na hazi. Izo nde ndrongoo tsena kwa mwanamshe ya uzanzi. Mwanamshe ya handza mndru mwendza nvuu. Mwanamshe ya handza mndru mwendza nvuu. Hoka mwandzo ya pesa pirika ha mwezi mmoja hapa. Ndiye helo kwa bana mwanamme ye handza mwanamshe kao yosi mtiha. Idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala hadjaliya ze ndrongoo izo. Izo ze swifa za mwanamshe, izo nde zifura mwanamme, yeka kashiyale djilila, wala ze swifa za mwanamme nde zifura mwanamshe, ika sababu waze wafanye, yeka kako ya hena sini, ika odori ya shiyo. Idhan, iyo ni iyo muujiza au harumwa ze muujiza za Mwenyezi Mungu, ikao ibidi ritafakari, ridjuwe, rielewe, ze ndrongoo ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ndo yakusudia wo harumwa ye aya, wo harumwa ye Kur'ani ya. Hamuke litaskunu ilaiha, mdje mtuliliye, wo harumwa owandru wao. Eka rirengele kalimatu la sakan, iho utulivu baada haraka. Kena mtru sha shituliliye pvatsi wakashibisa. Yapvo lelo wandru woni. Lelo uka mwanamshe nge ndo yatuliliye, ngena hazi yahahe, ngena shombo yahahe, ngena mahamu yahahe, mwanamme ngena mahamu yahahe. Ye twabiya ya mwanamme ndo kaya pvahala ndzima kasi, yende yasiwe, yaheye, yafanye hazi, yaleziwa, yahedifiri, yatume yabale mdjo hula honi, sha ngandzao sakana. Ngandzo yadja hula honi yaparise utulivu. Yandzo yaparise utulivu, yaparise amani, yaparise raha, ili yavumbwe mahudu ya dodo udushile hazi yahahe. Yo nde heli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yaridjeli. Na mashireke mndru haroha, nde hatabiha, harohe madjifiri, hodjo dahoni, hadja haparisa hali ikao tsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yarehantsiza. Yapvo ubinadamu kena heli, ifamiyi kena heli. Yo nde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala yaritsauziza rienshi. Mwanamshe sakanan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya harumwa ye Kur'ani tukufu yahahe tsena hapvukeni: إن سعيكم لشتى. إن سعيكم لشتى. Ye mendo yahanyu bo mwanamme na mwanamshe yo tsi sawa. شتى. Yo tsi sawa. Ngapvo ye hazi yaho bo mwanamshe, ngapvo ye hazi yaho bo mwanamme. Na ze ndrongoo izo, kena uka kekiri ka mwanamshe afanya hazi ya mwanamme, mwanamshe afanya hazi ya mwanamme, afanya hazi ya mwanamshe. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tsayi nguroneso ze taratibu ridjo ufanya rienshi ndo ridjiliwa harumwa maesha ya. إن سعيكم لشتى. Idha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ha ye hikima yahahe, hadjaaliya wo wanadamu wanu wo waili wadungane. Kapvatsi farka baina mwanamme na mwanamshe wa harumwa mdungano wa maesha. Hukaya ngadjufanyisa hama الليل والنهار. Ena mnambiyeni wandru mlo pvanu. Endo wandru djwada wo mtsana wa kayiri raha ne masiku. وكذلك ومن آياته أن جعل الليل والنهار والرجل والمرأة أو الذكر والأنثى في سياق واحد. Yani fikiri, yani lolea, izo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaka tsanga ze ndrongoo izo. Ya bapaka no bari farikisha wo mtsana ne masiku. Kapvatsi mdru amba wo mtsana nde kayiri, kapvatsi mdru amba masiku nde kayiri. Zontsi pia ngazi riheleao, rizuru na zontsi, zontsi. Ila mwanamme kana udjo enshi pvatsina mwanamshe, mwanamshe kana udjo enshi pvatsina mwanamme. نفس الشيء. هل فكرنا ذلك؟ Eti imba mzeno boyi, idha yo mongoni mwema mla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanika wo harumwa ndola. سكنا. وجعل بينكم مودة ورحمة, nitimizi haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya wo harumwa mtsanganyiho unu wa kiislamu wahatru, مودة ورحمة. Eka ni mawadda shinu hindri, ye rahma shinu hindri. Eka ramba mawadda, مودة ورحمة, harumwa aya tukufu inu, Mwenyezi Mungu rambiyo keni, mawadda, inu nde ze brothers, ne ze mtrinana mihono wakati mlo mashababi, mndru yakautsunga mwanamshe, mwanamshe yakautsunga mwanamme, ye mwanamme yaone mwanamshe amba mdru tsawani, plato ito lole mwanamshe oyo. Ye mwanamshe amba kena mdru tsawani nde please, no lole mwanamme oyo. Ze nvuu, ye damu, ye mahaba, zontsi pia zikana ni hagizo haliya, wa ushababi wahao, iyo ndo pvahanu pvalo mawadda. Haka hufulia, haka hupasiza, haka hulela wana, haka hufulia zero za dawa za. Idhan, ekazi dja yapvo, ngaredjo heshelea ne kauli la Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ya rabbi ukeni ni, تنكح المرأة لأربع. Mwanamshe ulolwa ha swifa nne, لمالها، ولحسبها، ولجمالها. Izo swifa ikao zo ulawa. Zo swifa nazungwa zo ndraru izo zo ulawa. Sha Mtrume kwa yadjana hadisi kadjarira mtsi, la, Mtrume urandza. Mtrume hanitsunguliya, hama la, mtsunguliya nitsungu. Mi nde utsunguo, wakati umwani Mwenyezi Mungu ngeni mwamene ndilo mfanyio. فاظفر بذات الدين، بذات الدين. Na mtsungue mwanamshe wa dini. Na nyi kamnoparisa mahaba, mawadda na rahma kati mwanamshe wa dini. Kamnoparisa ndrongo ile kati ya Uislamu wa haki. Mustahil. Idhan, risali fasiri mawadda. Mawadda wakati mlo mashababi. Eni mndru yaona zo nvuu zahe mwananya, nena tumurate mwananya. Wa rahma. Rahma yo ngedja wakati mlo ndo abuhazi. Ngebidi pvake rehma, pvake imumbi. Mdwesheleyano kapvanu ola, ola ndola rakadjau, ola ndola radosihane mihono rehela, ola nde adonifulia, ola nde adonipasiza, ola nde adoniolela ze ndrongo zahangu, apvaha hakatsushinda. Opvahore mlokaya, ola nde adwenda no hudja, apvaha hakatsushinda. Eka nge mwali, mwali yani. Ze ndrongo zo kamwe zipase kasi la Muislamu wa. Ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngaronao ye hikima ya Mwenyezi Mungu harumwa ze aya ntukufu zahahe, eka ni pvandza zungu. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ze ndrongo nazamba zinu, zinu dalili, zinu zaho wandru ikao wafikiri ze ndrongo nazamba pvanu. Rifikiri ze ndrongo nazamba pvanu. إن في ذلك, ze ndrongo zahe umudu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazehantsi, oharumwa ye Kur'ani yahahe inu, ne hafadhwa harumwa le kifu linu, na ndo ola, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mramukeni ni, إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Zinu dalili za huwa hangu, na kapvatsi udjo zifikiri ya zihisi kati wa wikao, wandjia wa harumwa ya Mungu yahe, ze ndrongoo zinu wazifikiriyo, yenu wela shimwidini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ya kudjana ndola, sababu ya kudjana sabahalala, mndru ya wela wonya ya fenezwa ndzao, idhan, iyo ndo pvahanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumkusudia wa harumwa ya kufini. Bo are, ndjo, ngamdjo samihi, Dana bali kodja kahawani, ndjo rombe dua, ye dua ndjo kuomba pvanu, sha ritsoka handza be shelezani, mada be katsa mwenye harumwa honano hama daulu, si mheshelezana mbapvi, harumwa andalo hama dazinu, rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye ndola ike ya baraka, ike ya mwafaka, ike na mahula, ike ne mahula ikao, wazane, wala kwa kopeni ni, zawadi mali wa iyali, mali wa iyali. Ndola ya mali na wana, izo nde sharti. Ngaromba ndola ike na wana, ike na mali, ike na mahaba, ike na haina mwono wa msidia, ye mwanamshe wahangu, ya parise mahaba, ne, zidwa za kalima na fulani. Ngamwesheleze mwanamshe wahangu ndola ne, Zaina. Mwanamshe wahangu, mani mwesheleze kaya, wetsi nde mndru wa mwana ololwa ni haji. Wetsi nde wa mwana. Awo nde mwandzo fanye musala. Ute hapo kole. Tatu kole. Na mshi wangu utenda wao. Wone sehati. Na mrusa mtu na kalima. Waka mze wa hapo ha. Sana mimi msha hapo kasi ya kasio. Ana dokali denga mzo uone. Msha wa bidi. Banga mwandzo wandziwa. Na msha wa shamba. Hama kutoka mika mwanza, hama we kumwanza. Ele ya kwa mwanza ni. Yo kwa resha mya, ya kompara ziki vitima. La, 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 la. Mbuka mfanise vitima. Zoka vitima kati na yumi fetete, shinso, ina ya mbuka mzo wake waili, kani wone, mfanise sabaka, wone mwanza, alijana. إذن أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غفار. بسم الله ولي نبينا وأوعدنا غيره شفينا. وحبذا ربا وحبذينا وحبذا محمد هدينا. لولاه ما كنا ولا بقينا، إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا غفار. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك فاستجب آمينا. والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا. وقد تداعى جمعهم علينا، طبق الأحاديث التي روينا. فارددهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا، إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم. هبنا العلا واجعل عدانا دونا، إنا دعوناك فاستجب آمينا. الله يا مالك يا منير، الله يا مليك الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير، لا تحرمنا فتحك المبين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا ظاهر يا جليل، الله يا باطن يا وكيل، الله يا صادق يا جميل، الله يا حافظ يا كفيل، كن حافظا لنا وكن معينا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدئ يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد، بعزك التوحيد يشكرنا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محصي ويا مدبر، دبر لنا ودبر العالمين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا دائم لا يموت، الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مغيث يا مقيت، كن غوثنا وحصننا الحصينا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع، ارفع معالينا بعلينا، إنا دعوناك استجب آمين. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، أجبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله، يا ملجأ القاصد يا رجاء. الفاتحة. الله ذو الجلال والإكرام. يا الله. والطول على الدوام. يا الله. ذو الفضل والأنعام. يا الله. سيد المطلق الأنام. يا الله. ارحم عبيدا لك عابدين، إنا دعوناك استجب آمين. الله يا أول أنت الواحد. يا الله. الله يا آخر أنت الراشد. يا الله. يا باعث يا إن العون كالسلام. يا خلاق يا منيب. يا الله. يا رزاق يا حسيب. يا الله. يا قريب يا رقيب. يا المستعان السميع المجيب. المستعان السميع المجيب. إنا دعوناك فاستجب آمين. الله يا الله يا الله. يا اللهم اغفر لعبدك المذنب الضعيف يوسف إسماعيل النبهاني مؤلف هذا الكتاب، وادخله وإياه الجنة في خير سابق قضاء، واسجل له ثوابا. الفاتحة. آمين. اللهم اغفر لأمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم اعف عن أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم سامح أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم اصلح أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم مكن لأمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم أيد أمة سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم وفق أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم احرس أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. أمة محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم وال من والاه. آمين. وآت من عاداه. آمين. وبلغ علينا الفتح المبين. آمين. نصر العزيز في كل زمان مكان خاتمنا. اللهم أيد بها الشرع القوي ودينك المبين ورسول محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على حبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا تجعل لنا في مكاننا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا يسرتها وقضيتها يا أكرم الأكرمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا تواب إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Kwezi, wanazioni warambia, سلوك الأمر أفضل من سلوك الأدب. Mndru amba ndrongo yafanye, izo yamba yafanye, izo kayiri raha mndru fanya pesi. Apvo ngetsi nika wakala wahe raisi utarumu le bangwe linu, ya ukaya ngoni weze décret ya zitowa, na hwendesa omdji unu ne le bangwe linu, eka omdji unu una na wafati, kapvana udjodi hangoma ntsi mundaro, apvo nge apvo usiku wa leo, ngasi ne furaha ya fundi watru, harudi usiku wa leo ridzihi mdzadze hatru, apvo ngo pvahanu ya leo raha kadja vumwe madji ya kula, karina udjo ure mangoma pvasa inu, apvo nge bwana harusi ngudjo djuha ya djuha tose, wangu kondo wa mdjili ya pvanu, ya pia redjei, baada ya apvo rishiye kalimati shukuru ridjumziani. Kozi watukufu wa Ngazidja, watukufu wa kisiasa, madhwamana wa eze idara za misomo mbali na mbali, watukufu wa mdji wa Bangwa Kuni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsimisiwa pvanu ne ntsi ya Mitsamihuli, nane le bavu la Sembenua, wo mdji mtukufu wa Bangwa Kuni, nana ze kabila mbili zahe mlola ne mloza. Ikao ye kabila ya mwando ya bwana harusi bwana Hadji Hamidu, nde kabila ya Mwangani, hapvwa harumwa le daho lo Mohoro nano Bangweni. Ikao hashangiriwa ni wandru wendji hakuu hakuu, rowa hunu mdjini, rowa Ngazidjani. Ahandani hashangiriwa ni bwana Abdou Mlaraha. Hashangiriwa ni bwana Ali Mohamed Mboreha. Hashangiriwa ni mtukufu watru Alhadji Ali Swali Usiyo, Alhadji Abdou Sule Zahanido, Ibrahim Ali Sabauma, Carlos Usiyo, Himidi Mhadju, Dimadju Tsandraya, Mohamed Ali Djwadju, Voti Mitsamihuli, Abdou Djabar Kuranasima, Abdou Djae Bangwa Kuni, bwana Said Abdourahmani Mnungu, pvatsina uduwaze mze Alhadji Yusufu Mwida. Wo ndo upande wa bwana harusi. Wo upande wa bibi harusi, hashangiriwa ne kabila Nyafidau, ne kabila ya Mahatwibu, na ne kabila ya Kurabweni yo mdjini Mbeni ya Mahame. Ikao hashangiriwa no watukufu wanu. Hashangiriwa ni bwana Al-Ustadh Mohamed Othman Nabil. Hashangiriwa ni Al-Ustadh Ahmada Mwinyi Daho. Hashangiriwa ni Al-Ustadh Bilal Ali Swali. Hashangiriwa ni mtukufu bwana Hamidu Abdou. Hashangiriwa ni bwana Fati Said Ali. Hashangiriwa ni Docteur Ahmed Said Fadhil. Hashangiriwa ni mtukufu Hadji bwana Said Halifa. Hashangiriwa wadjau na bwana Maulida Abdou Sheikh. Wadjau washangiriwa ni bwana Abdou Said, chef du village, harumwa umvuli wahe mze Alhadji Mnana bin Musa. Wandru na mma pvanu hawontsi pia, wanambia nimoshe ni marahaba mendji, heze nganyi tukufu wazitusa. Harumwa ze ntsi zahanyu, mlawe harumwa midji yahanyu, haudja mtukuze ye shuhuli ya Al-Ustadh Hadji Hamid. Hapviro ngoma mbele ya mdru wa djema, mredjee ho malahoni hanyu, ha furaha na raha, mwende mwahundre wale wandru washe, ezi fumba ngazi hau na usiha, hau kabu ngona mo, ngamdjo redjea salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mastahamilifu apvo nge wakaurida rangu le mwaluni ya kapvasa inu. Dada subuti ntirele foto rane djasa le bwana, wahele bwana kanga yanji. Wala utawejua.